Bukan cuma 4 tahun maju, tahun meru malaking ajo tahun meru. Maya Visuhan Buddha Maya Visuhan Maahel no nak belum senang sama pan. Itu seperti sudah Maya organisasi bibit kecil. Supaya kaki dah. Anitra tish ke baya kigo shibab sama pan. Ye kau sama tadi. Mau terus kalau banyak sama pan cik. Tato selo kaya video question pan. Bukan sa Christian curun gutanain joko cinipan ni nalep cinish di Jesus sa skachnan na kuang kakar lahu ciha breng. Joko cinipan erikin na di Jesus aan kiki sa ikon kapal kamana klaesh lao Kikuan likat irik sa lihong kapal, horais chuke shikik sa lihong kapal, chiruet bena le chukwa. Ni Jesus chochis kot panchiko na hana kiki sa lihong kapal. Kipaang chiruet lishnash chukwa. Kistakihek lishnash chukwa. Nakot hon na le chiko are ni Jesus. Ni Jesus kistakihek lishnash chukwa. Lao dito te katake di kana kacukwa. Katake di kana kacukwa. Kakana aks taking kile bi akwang anicho chisorbal taking kil rich akamal kana taking kil lagich akamal. Bi kwang ani akcho chisorbal taking kil rich kishkilan Kana istaking labis to kishkilan. Takela chukwa chinish tachik hanaan nashkut chutu liratin ni Dios wana shirabin de Jesus de Santa Maria de San Jose ayna qeb rahdan chihab chishik chishnin qenkin lipas nakihulag ni Jesus sanin shkoon Cisk adkhep li chirikel kay. Blachtik. Aran shosh chunubreb li Jesus. Aran kish chunubreb li Jesus. Mokonat tenembat chak li Jesus chi alinab chi batson chirish li tirreal chirish jochak li Dios inka chunchu chishkat li chirikel kay salitik li ba. Utlao pagkutan nafnikoshik sa nik'e shakatal istangenggelok kana kadukwa bro Nagotanem abtak ci alinak ci choking ci kutuk saib le batjol tihok pang le sa Christian aran jojak ci skut bal hunak to ish ngala man kerinaan mebi chahom joket jak sikbal joket ci skut bal lepek par pang le to ish umarak joket jak ci sing retrat mar khalapu ci pal joket singkin Shalampu hunak litukish Hinkana ro Kwan kutang haan joke Nich akhom Uting aus Banong kilaan Sa hunak li Hinkeo sa tilmish Ut sa li Shnimangkil Ratin ni Dios Hinkana ro Mukuhatash angel Link angel Ni hinkeng Shnim'e li kakwa Haan tihok Ratingkil ni ratin Akong sa isang tilmish, haan angel naktot akong si kumunil, wangko sa hunahil, isang Christian. Kukanak anakwang, nakwang nakil anakwang stikam li atin, arito chishtiabal, anichik, tishtiabasikin, li ratiniyos, Anis unitrah chal tisya basiqet qaik anu nishtiqam ni nabe bayin